Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 10 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, yawawq awq-aer geuf-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12-anr nae 14-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Mirtsaq heu khoertav ngamaf yawdaef daefluf-eu heu hawr-eu khavkhavni nawmaf naeq-aer cawq ya cawqtaf luf-eu heu-aq, Miqyaer nae bif lef-eu myavpyawq byacaevni taqnya-eu jeq hawr-eu, nuima dawrcoeni ghae-eu jeq lafkhoer yadaef luf-eu baqdanae maqaer, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr-anr maqghoe-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq baoq-anr ghoe-awr yadaef luf-eu baqdanae maqaer, ngamaf khanqsaer jaev khar za-euq ma. Nawmaf guihaw-awr ghovshaw nya paq-aer ghae-eu garkawv deuq taef-aer ngamaf bofanr lef-eu ma. Nawmaf yawmuiq paq-aer ghovshaw nya taef-a laer noeqtmq-euq ma. Ngamaf-euq garkawv nawmaf tsaqtsaq ni ghovshaw ghaq taq-euq mae. Khoermirnae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur zaf le-eu ngae nan, nawmaf gharduq ngamaf khanqsaer jaev khar za-eu lof-aer, ngamaf gharduq khawf nawmaf khanqsaer jaev khar za taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqmeqlirkaf mirkhanq-eu tsoq-mr tanq oeq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu James Madison-aq, Aqmeqlirkaf mirkhanq-eu zanrsanrkhof bofdov gar aqyuif geuf-eu mae. Zanrsanrkhof ardzaeq-aer myaq dzeur-awr, maqgui jir coer-eu, maqghovshaw jir nya-eu, maqya bipyeuf ni yanr-awq laer aqyawf aer-eu mae. Yawzawr-aer banq-eu kawqja zanrsanrkhof tiqdeuq nav mawrle nar-aq, aqyawf nae aer-euq lof-aer shaw dzaeqlarni janrpaq nga laer noeqlar mir-a. Tiqpov nav aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf ngae, yawawq awq-aer maeqnya khawf, ardzaeq-aer shaq-eu jeq-aer maeqnya-eu mae. Jarlif lafkhoer kakhof-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yawawq awq-aer ghovshaw nya-eu dawq nae boftaq-euq mirnae, laqkhaq caer paq-aer ghae-eu mae. Tsawrganr anr-eu Paqliqsaer tiq ghaq pyeuf-eu Nirgawrdeq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Arnan Yeqsur paraer-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a. Pirlirpiv meuq-eu tanq-anr haw-eu ghaq kakhof-eu jeq-anr aq jov-aer zanya ta laer narhaq lar gar, shuqtuq-eu Pawrluv heulof-aer dawrcoeni aerkhof naeq-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Kakhof-eu jeq za taef-a. Miqyaer-euq poeqdui dui-eu ghoer-eu gaq-eu garkawv-aq, yawawr awqlaf mae. Aqdui-anr iqbax hawr-eu shir-eu jeq lafkhoer bi kakhof-eu gharduq, aqyawf-euq Zaqmar-anr aqyawf bi oe-euq mae. Heu-aq, arner zaqnanq deuq ghae ghovshaw nya-eu garkawv tiq hmq mae. Yeqsur garkawv jamaeq laf, yawqdawq navluf nuima lafkhoer bofanr laf, poeqdui dui-eu garkawv khoer jamaeq laf, kharya gaq haw-euq navmaqtser muiqnya. Kali-anr jan-eu baqdanae Miqyaer-euq iqbax pyaeq-eu jeq-anr aqdui za-awr, iqbax baqdanae yabi khaeq-eu jeq-anr buq-ir-euq ma. Aqkaqzaq dov iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaqzaq dov noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaqzaq ghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daef